Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum Alam Chak Kachipapleng Pledada Puthak Sarihuti Borlangso Arlongwoti Borpungarat Ningdu Kachipi KSA Penson Clear Kimana Puthak CM Sonowala Panongsi West Karbi Anglong DCR Ding Pinpuralo Kapajarda Karbi Anglong Autonomous Council along Traditional Village Council Arona Tengsi Nangji Pusi Song Inkorap Tipen Kihang Padopon Kardom Pini Adap Abirta long penili Sami Jilhan Sepi Non Arjikta Birtang Ton Pen MLA election aprang jongsi nili tumake mang nang pachun pipi pulote cherabdon thekte pusi Sarihuti Borlangso Arlongwoti lapen Borpung arong raratum Kachingkrin Padopon Lakha Inkorapon Nilip constituency Kaparlo Sarihuti Borlangso Lapen Arlongwoti Borpung Ronga Saratum Lapen Ronga Mekaratum Chingrumsi Kedamtang Paikoni Nipa Inkorapli Arni Borlangso Nakoi Tiso LP School Hemalong Kachingrum Mamai Padopon Ronga sar long kiteron pen kachipahem phua mailong rong engkoi ratroxi ronga raratumda chetodon si kachingwai kachangsai RDP don mailong jasimet kachingwai tengke pini arnianta lang me tower se kachilang hem lokachar lia hem pendanglok sonsuri akisung pen sorkar atum kapajok pon pedera puthak RD dojot pen kachingwai padopondo ronga sar lapen ronga mekaratum herangke athengnu nang pachini duna tengke election aporhot bangchara bangki chokchi nilitum kidukki sungaputhakta pachini nangji lapen local MAC pabitra rongpi sitami election aprangwang chotchot henlo aphi penke akeng pakanta nangchi bibe lasim non nangke leji MLA election aprang jongse nilitum kidukki sungaputhak nangpa jokpon pe polote chirabdon thekthei puse ningjepon lasi nilitum pini abangke Sarihuti Borlangso Borpung Arlongwoti Ronga Sara tum chingrum pet amai pen nilitum pini arjablo nilitum ningi thi ningi punglo lasi pini pen nilitum phan sarkar tumta labangso tower delong yong sewar sai nang pipel podang te nilitum non kiwangi lang election bang kiwangi election bang nilitum bahut pithek thei pusi nilitum pini so dak pen nilitum ronga sara mai pen nilitum chingrum pesi labangso alam sinitum dak na to phan ke thai glo Nili tumaki sunga pothak Karbi Anglong Autonomous Council Kachariatum nang pajok pon petikke chisong pon bomji puta alang letum kacheparai padopon puta nang pachini don আজি আমার ডিমান্ড যে রাস্তা যদি বা আমি যেটু বিচাৰিছো এটু যদি গভর্নমেন্টে যদি আমি সাইন দিয়ে তেতিয়াহলে আমি ইলেকশন আগে যদি এটু নহয় তেতিয়া আমি যে রাইজে এটুহে বিচাৰিছো যে ইলেকশন আমি কিছুমান জায়গাত আমি নহবও পাৰে তেনেকে ৰাইজে এটুহে ডিমান্ড কৰি আছে গতিকে Choki hola pen Sonjet Pro lapen Koilamati pen Samson Inti Karbi Anglong live Karbi lo Charlie Songmate KSA atum pen pater piponsi kedamtang phaikoni ni phaing kora pho arni rad aparman kenang sot lapen sodak sonpli abaha Assam Chief Minister Sarbananda Sonowala phan panongsi West Karbi Anglong DC Said Isfakur Rahman Arideng Pinpuralo Pajardam Kedamtang phaikoni ni phaing kora pho arni KSA asong pen Hamren Multi Utility Building athengu ada por phai khep por pen armu chigeng ponse West Karbi Anglong DC asai hemalonga palo Bangsohut Karbi Anglong arara pharman sonpli akimang penajoksi Assam Chief Minister Sarbananda Sonowala phan panong ponse Pinpur alopa West Karbi Anglong adisi Said Isfakur Rahman Arideng Pipajardam Kepajar dam Pinpur alo along Karbi Anglong along lera kado kabi suri kebra pharo phibra thongkebra phi square kilometer do lapen lak kebra suri thokebra pharo phibra nar kebra armo thaido mata Nagaland pen chenglok Meghalaya pen chenglok lancho tari aduya hoy inter district hojai lo ma border pen tabe tum Karbi Anglong mate Assam long nai pe jifan topi laso jo sil tum pinim same labangso ahong klamalong chesong nang koru Athema chesong se pulotang dai lake ilitum
kache donang taxi alang ni tu matharong po nasi tum te bang kham khe du na ko la bang nasi number 1 isu bang la da bang people la de tum jong ke do chulang la solo bang panchayat raj system pu la gel tu mandu ta chini lo panchayat raj system la bang ke tum karbiang lo mate 6 schedule lo bang ke la ke nakilu ji la puson right na sare bon sita tum thek long lo pinialom joy pen la tum claim bom lo pusi tum thek long lo la pen social media lom samay tum copy pine achet la hai kirom samay thek long bom lo la solom samay tum karbilo chale somen samay je don nu de ang thek chimak lang si itum la sobo samay agenda en pona kolo athena ku people lo la ke jong si tum lo chun de lo pulo bande pulo la banke la so panchayat raj system long si itum lo nang lu cholo pro na itum bange la da ke six schedule ki chipu aja ko ma se de po itum council ma sta aja ko de po itum lo la jong si chun de lo pro dang de itum lo arong pen si Thedung ason men sisi ko solo puji la tum ke jong do sarpanch pulo dang de apram pra tum chini lo la ke ko na de ason rong do chon po la pu apram na ne pu chiria rong lo ma so si no richo pu do la pu son si tum lo cheman de pu la jong si cheman de lo pulo dang de ini tum dak karbiang lo ke tum ke kivi ro son si man de lo Bon sidame kacharli ahin pen ke chenglok ason pin asaya mo sidame kapat hidon hop ason se thekon Karbianglong district angkang pi pen government college isi lapen sarkar ke deng pontang a college fee anchot ke doajok anikan bang kacharli ahin adem kachilong donde phaisi ong munakan pinro ये सॉन्ग तुम्हें हिन पेन ये तुम दा खमरेन डीसी ऑफिस अलॉन्ग असम चीफ मिनिस्टर के हाय सर्बानंद सोनोवाल अपन ये तुम्हें हिन पेन सिर्फ पिनपुर अलो पाजीर फोन लो सब पिनपुर अलो लो नील तुम सॉन्ग हरमु के जोंग पोंदो जैसे में पेट बोरदार पुथा तगलांग पुथा इलीगल माइनिंग आरोन रे पेन लसो संगति लोंग कोयला लासो की फूर पुथा la pension prio bangke panchayati raj system la 6 dulandar long sunang piluji pulso puthak nitu mahin pen ke kham khe pe dosila son prio puthak memorandum along tok pajir mi se pini chief minister phani tum hamren west karbi anglong dc ari deng pe tumi se pinpur lo pajir nitu men ki pukang tum bangala hino pini jasemet pet education hin isya khei paprang ji pulotang te toklang hin pe khrang unang ji te woi phit se tame pini bangke karbi anglong long bangke an district ke the etum 10,434 square kilometer square do Karbiang long है लापेनी तुम लोग तक 9 lakhs above a population दो लसो population तुम पाना की ओंगंग बंग पैसा में पिन लांगदाम लो पुलतांग ते इले तुम लोग government college के थे दूंगी से college बंग के लगे दिफु government college सिता लसो government college लोग बंग सामी तुम अनिकान बंग थे लोग लो ये तुम लोचार लियो रिसो जांग तुम बंग के पास दे रफीस तमें admission के लोग दे आदिम के चितांग ते लपुसों से थे लो लसिनी तुम पेन बंग पुग बंग के लाहे लो पिनी ला Difu government college bang sa tami prabjin pen so upgradation bang claim nangji lada ka teachers tami ko appointment pe nangji lada ka class se tami la enrollment ka pe ong ye phan la tum building se tami aki mi pen se section se tami ka pe ong so na kam claim nangji Longli abete det longli abidaji last ade hoi kacharai kompon jia phan angtan pen ke bang longli phelang nang ke charai anparta habit ingam aron re pen nang ke charai do on ading Jasemet Assam Meghalaya lapan Assam Nagaland aduya hoyalong kido kaiki amata soluk sodak atomon ke jabdo Karbianglong mahang ke thekan 6 schedule ajakong Indian Constitution pen PP deraja non panchayati raj charon na ke paluti tikrodon hekhepu aste ke thi ke hang taram pen khamthi pon hamran pen denel hi Karbianglong ngai Indian Constitution 6 schedule aron along ke tok phar thompen isia phar clause E F G H I lapen J atengsi Karbianglong Autonomous Council along Traditional Village Council klemponang jipusi song inkora plia tumpen kedamtang phaikuni ni phai inkora pho arni tara langso cases asai hemalong kapadopon pherangke amailong pangdakpon Bangso Pherangke Amailong Kaningji Panatengki Karbianglong Autonomous Council along Traditional Village Council si Padoponang Jipu ke hangateng nangklem PPC apornang padampi bompulote song inko raplipen KRAA asong tumpen Karbianglong Autonomous Council aphan chesong ponang kokopusi rotonte rang Pherangke Amailong pen ningje pon Schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 subparagraph 1 clause E F G H I J teng pen si Karbianglong Autonomous Council long Traditional Village Council seng nangji pusil ni tum ke hang pon padu ke dam tangar ni pen
tapi ni anda Karbiang Long Autonomous Council tum la so puthak non anda claim klela lapen la so puthak jong si claim kle lapen pader bom lang pulo tangte kibang jilangan ni huda bangke an suse tum tangkring pen ka song pon padu ji la si la so long kaddo be Karbiang Long atokan nuarat atu mamanda ni li peling tum ke bangela lo je la so ka song long bangke litum kaddo ke beta dang litum kaddo ke beta nang cerap nang citu dunia phasin ni hin pen chuning rilo Karbiang Long ardo bangke panchayati racharon ke nang biya matsi un e lasi Karbiang Long ardo bangke panchayati rach nang kapalut long le deja phanke song inko rapli asong pen ke arjap thipji phansi chisik ponno halapu Karbiang Long rong asar amaipu dharmo sing teron ahin pen kaninji pon thuateng ke ningkan pli aprang pen si Karbiang Long Autonomous Council along Traditional Village Council padonang jipu tehang padopono Traditional Village Council along so committee along ke chairman ke rong asar phansi pivek nangi lapen duin mai pu bang labang jingthong asar rong asar isobasa phirang ke jingthong asar lapen ke isobasa longria asar lasti by chairman pinai jongsi council sor jongsi patek pi bom pulang tangte matangte la sobuta hitung ke mang pen jongsi hokpet pen klem bon pi bulok te itum rong asar tum kachi song yipan lapen ke Karbiang Long arlo long panchayati raj jongsi nang lutchok pen chikhang don thek the pulote song inko rapli pen kithir thep nang ka song lake separate electoral roll Karbiang Long Autonomous Council along cheselam nang chipusi rengang jang pen ka song ang thek chun det sitami che song nang chipusi song inko rapli a convener lead song rong pharpen pachini non ilitum ingkor ap hitum long kache song long bangala dak rong asar mai pen chenglok ilitum dak song penang dola dak la bangso song kor ap hizo selong sela bangso song long rong asar tum ta penang kemang dola song thak selitum non song kor ap hitum reng angjang nang che song lo la pen chenglok ilitum ka kemang bangke thir kemang bangke la bangke separate electoral roll sela bangso separate electoral roll bang ta jong si ilitum nang chundet pusta minon la bangso panchayat एक मते पंचायत राज सिस्टम नंग से कार्बिंग लोंग नांगलु चौक पुलते लाके निलितुम चे सोंग नाकटी लाके निलितुम ता क्लेम नाकटी लासो पॉट बांगसी इलितुम सीएम फांसा मिलितुम इसी मेमोरेंडम नांगलितुम पुथत पिथुले थत लो लासी कार्बिंग लोंग तमस काउंसिल लोंग सा मिलितुम कांग लोंग सा मिलितुम ला बांगसो 6 ला बांगसो कॉन्स्टिट्यूशनल थिंगसी पैराग्राफ 3 सब पैराग्राफ 1 ला बांगसो क्लोज मुखा थिंग मसी दा कार्बिंग लोंग ट्रेडिशनल विलेज काउंसिल न्यूज़ रिपोर्ट रोशन हंसे कार्बिंग लोंग लाइव UPDS pen Central Sarkar angbong MOS alamdon kachitok ningkan sirkep ke chokarni amethang ase hemalong karlitang atumaphan chikimo parupon lapen UPDS claim ang atumaphan Karbiang Long Autonomous Council atum kilangpon peaputhak sitami ningduk chipipon ex UPDS Welfare Society amaipu Moniram ronghang chariponsi kedamtang phaikoni niphai ingkoi rapho arni methang ase hemalong MOS alamdon kachitok ningkan kreser kep ke chokarni talonpon Katalon amailong MOS alam dona puthak ason alam chithan chimung parupon Lasohut ex UPDS Welfare Society amaipu Moniram ronghang kaninja tengki UPDS pen Central Sarkar atumangbong MOS alam don chitoksi kuti pharo ke thamra phokya patangka nanglelo lapen laso tangka pensi diphu arong sopita non ke turi turbonglo anparta UPDS asongja angbong MP EM lapen deputy chairman ta mandunlo Sitame Karbiang Long Autonomous Council pen UPDS claim bang inut aphanta boreng avarsai pen danglok ason kerengji avarsai pipon pelang Karbiang Long Autonomous Council along MOS atangka ningkan isyalong ko ansi nangkelema chichini dunde lasi MOS atangka kuti pharo ke thamra phoka patangka aphai kachini jiaphan nitum UPDS asong pen kirikatar le padopon jiaphan chisik lopusi maiphu Moniram rongha pachini pon kumane sa hanitum kacing cek serabe kumane sa hanitum kastam serabe ninon putok tentum ek jubra sa gadas tum lote non putok da ami siver la song na du thang sami non putok tentum respect chipi bom lang thik la so respect kachipi ajo ini la son thak thak sin litum sa ram sami nang hangra litum han natum hanta ari sirni natum gadas tum kirai kom joni sin litum da piniar ni munin mal pot natum hanta me nang mathapo ola so alama bang litum hanta me kladak na pisong te poyap jong sele so alama so tadam pe bete MOS kasi dong tum sian respendi klo so ai MOS kam kunat sigi klema labang litum ek jura akidat tum chitong pepe litum prabjing pen lagane tum tarleji lagi
halapu UPDS asong ing tangkring apor hot armuak so tumpen kacheteng kheng hot pen amek kahe nodundak abang phu sitami pini arnianta thang akerap kelong le dara pothak ningduk alam the chepaklang pon lo sapen mane akan UPDS kachisong bom hot nile lieutenant arpupensi labang so song kachisong lo nile kajudun lo la penili hala bangso kis asong do bom pen seta nili sia kisodo la armok so dun pen nili cheteng kheng pen pot nili me khala sut pen aved lo seta surini ra kris ya ningkan bena bangke la jitu arms leda no hot seta nili kisung bong sidun lo la song bom pen pi ningkan serkep pleng dang lo la bangso lang dom do la bangsong bom pen seta nili so de dang bom pen pusita aprang ke prapet kithe giding tum sita nili phan piniar ni kan serkep ke cholong sita puson ko anda puson ko pinili phan badu ta nili hem ke bang abang abe na birta bang abe pinian si nili la dakta ringkan serkep ke chok la sorni nili phan kang thum pen si nili pini ta dak na si tong long la sia hok ning duk lo lamdon chitok data phi ari kachirunga hot sarkar pen inut along laki sira suri phoke patangka nangki pichot ke nitum nipiso neso chipang rengoni lapen non ke do bom asong chapu MP Horen Singh besitami inut aphanta akera pithek thelang puta ningduk chipi ponsi kuti pharo ke thamra phoke patangka pupi asaisi ke claim loma lapen konat natsi ke claim ponma tar lepdam chiputa ningje pon lapen ne tum kaching hona sojong pharo same alang kami konsilong kongres akormen cari montum alang kami IM kami duduno sita me non inubak aphan se alang li kine aso sa sakuri ki piputawe lapen inubak se kami piputa litum nime ki theklong le so jorong phar gitu tali tum nime ki theklong le lapen litum sar kang yang gitu tali tum nime theklong le lasi hala bang to dam tang lo politics or mu ki thang thek der policy non litum MP ke karyak tan hole litum hanang lang sante pusin litum ke chuning ri lo litum ke ning duk alam sai din litum tamil litum ke chitham no thedi non ek ju sa geda tum hem litum korte ke do anda militum non tutela litum 300 jon litum belang officer pana beran litum kida seman Roshan Hansi report Karbengong live EM Tarendra Brahma Ingpudunsi Langhen Pathuak Lamalong Ingdeng Ingko Rakethom Bodo Martyrs Football Kapathu Kachipate Chengpotangno Bodo Martyrs Trust Akerap Lapen Langhen Tinali Sports Association atum Pater Piponsi Langhen Pathuak Lamalong Kedam Tang Phaikoni Niphai Ingko Rapho Arnipen Bodo Martyrs Football Kapathu Kachipate Chengponno Arni kangsam porphai hini pen kapathu asai ajamek kedenga hot alohi sarpo aman pen kachitongdon EM Tarendra Brahma ethe theni alamthe jai pensi kapathu ingpupidunno lasofi kapathu sitami pangchengpon phitsi Rajapathar Sports Association pen Langhen Sports Association atum angbongsi kapathu chephoponno kapathu hot pupu ate rangatumta kethe kachingbar chidajok gol chithap onwangbe dersi puthot tie breaker kapachitu rahot kopai temi pen Langhen Sports Association atum haiderlo Kapathu Keching CRNI VDC Chairman Kansai Basumatari, Langhen Municipal Board Chairman Komal Brahma, Langhen Sports Association Chunbang Tarun Basumatari, Lapen Penang at Manpeng Kidoatum Chitongdun. কাব আজিৰ উদ্বোধনী অনুষ্ঠানত আমি আগত যি আমি জাক জমকতাৰে কৰিছিলোঁ এইবাৰ আমি কোভিড-19ৰ যি প্ৰকোপ হাহাকাৰ লাগি গৈছে যে পেণ্ডামিক চিটুৱেশ্যন Langhen pen sarpang ring tikathar Karbengong live Tang te pinia Adap Abirta ke lapon sakang toniklo domi thakme kardom